How do you chara? Agus fáilte go Drámaíocht le Cillian. Is mise múinte ar Cillian? Agus inniu, tomas chun labhairt faoi, conas Carachtar a chruthú I the cheann. Oh, is brá liom an clás Drámaíocht a seo. Níl weitz ach cathair agus do chuid shamhlaíocht féin. An céad rud, Cícias. Íontach, gur amagat. Anois, an tarn rud agus a sé seo fír hábhatach. Caith tú do thuala a dhún. Tá sam gúil sé seo deacair, ach tá mise chun go leor rudaí difriúil a rá úsáid agus a sé fír hábhatach go go maidan tú do thuala dúnta an tám ar facht. Má tá deacrat agus sin, agus teigim dúit, is fear leat do lába a chur thar do thuala mar seo. Carraíonn sé, gearán duit. Ceach leor, an bhfuil tú ré? Tá tú idir hí, íontach. Dún do thuala? Má thú, ceach leor, tosóimid. Smaoinigh ar seo, tá tú idir sheasamh I thalla mór. Cas-foghlaim idir cheann. Feicfidh tú doras, agus insan doras tá fuinneog. Agus á duine, taobh thiar den fuinneog sin. Níl tú naoi d'fhéach le gheart mar gheall go bhfuil an fuinneog salach. Ó, tá smaoineamh ann. Oscail an doras. Anois, tá tú anán an duine a fheicil, a bhád níos fearr. Cén sa scrúig atá air nó uirthi? An bhfuil sé fada nó gheár? An bhfuil sé dubh nó buí nó bán dearg? Anois, déan seic an bhfuil shrón mór air nó uirthi? Nó bhfuil shrón beag orthu? Anois, feicimid air a mhór. An bhfuil sé de chaitheamh gansaí nó léine nó tí léine? Peo cheann. Féach air a gcosa, an bhfuil bróg á chaitheamh acu? Stocaí? Cén dá? Ana bhá maith tú déanamh iontach ar fad, anois. Tá tú chun ála maith, cén chuí a mógann siad. So, chun é sin a dhéanamh, ba ná bí droch féasach, tá siad ag an doras, ligas teach iad. Ana bhá, chamad a súla dúnta? Siúlann siad isteach in san seomra, anois tá tú naoi d'fheicáil ag siúl. An bhfuil siad ag siúl go mál nó go tap. Anois, lig ort gur tosa an Carachtar. Oscail do thuala, agus seas suas. Anois, is féidir leat siúl timpeall an áit, timpeall a cheomra féin, ach tú ag siúl sa chuí céine is a bhí an Carachtar. So ná déan dearmad, an chéad ar eile go bhfuil Carachtar nua le déanamh ad? Níl ort ach Cícias, do thuala dhúna agus samhlaí thalla mór le doras agus fuinneog agus taobh thiar den fuinneog sin beidh a Carachtar ad. Gur mian amagi, feicim é riachtanach. Slán!